Madam, misie, bonswar, mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Valer demokratik ki fer enn pei respekte. Ex-DPP Satyajit Boolell finn dezigne prezidan Komision de Drwa Imin. Li dir ki sa komision la ena enn rol inportan pou zwe dan prezervasion bann valer demokratik dan Moris. Some lor losean ki'nn fer dan Lafrans inn fini, 170 pei inn adopte enn deklarasion politik ek zot inn pran anviron 800 langazman pou protez bann losean. Avek lefe sanzman klimatik, nou bann resif koralien an danze. Minister Lapes ek Lekonomi Ble pe abandonn proze boutiraz lor bann striktir ki koule ek zot pe dir ki li pa tro marse. Nouvel deor, apre latak Izrael lor Iran, Lazans Internasional Lenerzi Atomik dir ki zot an kontak avek Liran. Zot inn osi dir ki dan ninport ki sitiasion pa bizin atak bann sit nikleer. Ansien direkter de pourswit piblik, Met Satyajit Boolell, inn dezigne pou pran latet National Human Rights Commission. Li pou biento pret serman devan Prezidan Repiblik. Dan enn deklarasion a la MBC, Met Satyajit Boolell dir ki National Human Rights Commission ena enn rol inportan dan prezervasion bann valer demokratik dan Moris. National Human Rights Commission finn etablir apre vot Protection of Human Rights Act an 1998. Li ena lobzektif promouvwar ek protez drwa imin dan Moris. Biento, se ansien direkter pourswit piblik, Met Satyajit Boolell, ki pou okip fonksion prezidan sa komision la. Li finn dezigne ek pou bizin pret serman dan State House. Sa bann prinsip la, sirtou bann drwa politik ek sivil, ils sont bien ancrés dans nos constitutions. Ce sont des droits qui sont importants parce que ce sont des droits qui sont contre l'arbitraire, contre l'injustice. Donc tout ça font partie de bann valeur démocratique ki fer enn pei respekte sur le plan international. Komision la ena de divizion, Human Rights Division ek National Preventive Mechanism Division. Aler kot reform konstitision li daktialite, Met Satyajit Boolell presize ki komision la pou ena so mo pou dir lor sa kestion la. Ena enn gran santie, presizeman pou reget enn tipe letandi e le garanti de nou konstitision. Le National Human Rights Commission pou ena so mo a dir, parski nou anvi etann sa bann drwa la, bann drwa ekolozik, bann drwa sosial, ekonomik, le drwa a lozman, donk le drwa a la kalite de la vi. Nou pou reget nou konstitision e tousala pou fer lansam e linportans ki nou pou ena sur les droits humains. Met Satyajit Boolell ki soulign ki bann prinsip drwa imin, zot ankre dan konstitision nou pei, notaman dan deziem sapit nou konstitision. Izrael ek Iran, zot an ger, ti ena osi bann tir ant sa de pei la, de dimoun inn mor dan Izrael ek omwin 60 dan Teheran. Larme izraelienn inn dir ki li pou kontign atak bann sib dan kapital iranienn. Ek apre bann latak izraelienn kont bann instalasion nikleer dan Iran, Lazans Internasional Energetik Atomik dir ki zot an kontak avek bann lotorite iranienn pou evalie bann konsekans. Bien ki nivo de reyonnman li pa eleve, lazans la dir ki lasitiasion li ase serye. Zot inn osi dir ki ninport ki sitiasion arive, bann instalasion nikleer, zot pa bizin sib de bann latak. La trwaziem konferans de Nasion Zini lor losean dan Nice, dan Lafrans, inn termine apre 5 zour. Bann delegasion depi plis ki 170 pei inn adopte enn deklarasion politik kominn e ki inn prezant plis ki 800 angazman volonter. Lobzektif, ranfors proteksion lamer ek soutenir bann leta vilnerab. Plis detay avek Sarah Ono. Trwaziem some de Nasion Zini lor losean inn fini dan Nice, ko-organize par Lafrans ek Costa Rica. Levennman la inn reyini plis ki 15 000 partisipan, don 60 sef deta ek gouvernman lor lakot mediteraneenn. Apre sa 5 zour travo la, bann reprezantan plis ki 170 pei inn adopte par konsansis enn deklarasion politik an faver de la proteksion de bann losean. Dokiman la, li inskri dan kad enn plan daksion ki apel Plan daksion de Nice, ki akonpagne de plis ki 800 angazman volonter. There's a clear reaffirmation of the strong Ena lareafirmasion kler enn angazman for anfaver lakonservasion ek litilizasion dirab de nou bann losean, lamer ek resours marinn. Plan daksion pou losean de Nice, konpoze de ladeklarasion politik adopte par lakonferans ek lalis bann angazman volonter, konstitie enn fey de rout solid pou bann aksion fitir. Sa bann nonbre angazman la bizin dezorme vinn bann aksion konkre. 19 pei inn ratifie sa semenn la le trete lor la haute mer ki inn adopte an 2023, avek 50 ratifikasion o total, pe mank ankor 10 pou permet so lantre an viger. La ratification de Bibinji, c'est la victoire du droit sur le Far West et la prédation. C'est l'acte fondateur d'un multilatéralisme crédible. C'est l'assurance qu'enfin des règles s'appliqueront à la moitié de la surface du globe. C'est considérable. La séance est levée. A lisi sa some la, Linion Eropeenn pe prevwar enn finansman 1 miliar ero pou konservasion marinn. Lalmagn prezant enn program 100 milion ero pou retir bann munision imerze dan Lamer di Nor ek Lamer Baltik. Nouvel Zeland pe angaz 52 milion dolar pou ranfors lagouvernans oseanik dan Lepasifik. Lespagn, li'nn anons kreasion senk nouvo er marinn proteze. Polinezi Fransez, li, de so kote, inn exprim so lintansion pou dezign lansam de so zonn ekonomik exklizif kouma enn er marinn proteze. Sa some la ti ena pou bi akseler bann zefor pou lit kont degradasion bann ekosistem marin ek ranfors lakooperasion internasional otour bann anze ki lie a bann losean. E leta nou bann resif koralien fer gagn traka, bann letid revele ki bann ferm koralien pa pe marse, bann striktir abandone ou ilegal. Fas a sa konsta la, Minister Lapes pe met fin a metod de boutiraz lor bann striktir ki koule. Plis detay avek Maya Lutchman. Bann resif koralien, zot esansiel a lavi marinn. Azordi, zot o ker de enn nouvel efor de proteksion. Bann etid mene par Minister de Lekonomi Ble ek Lapes finn revel enn fe troublan. Plizier ferm koralienn, sanse pou soutenir larezenerasion, zot pa'nn donn rezilta ki ti bizin. Abandon, striktir ilegal, to de sirvi parfwa inferyer a 10 poursan. Fer bann ferm de koray atraver le boutiraz. Le boutiraz, se kolekte bann koray ki vivan dan le resif, nou kas zot, nou pran zot, nou met zot lor bann striktir, apre nou monitor zot pou ki zot grandi. Kan zot pe kas koray, premierman, nou pe stres sa bann boutir koray ki nou fer la, e anmemtan, nou pe stres sa bann mother colony la. Kan zot strese, e zot afekte ankor plis, donk ena enn sans ki, kouma dir, olie nou ed le koray, nou pe detrir zot plis. Rezilta pe montre ki ant 20 a 25 poursan ki pe reisi, ena bann proze inn montre ki 0 poursan osi. Fas a sa bann konsta la, minister finn desid met enn term a lametod de boutiraz de bann koro lor bann striktir sou lamer, tout an swetan ankouraz bann nouvel metod pli dirab de rezenerasion. Partou dan lemond, seki nou pe trouve ki mintnan zot pe aret le boutiraz, zot pe vinn ver bann nouvo teknik. Ena bann teknik ki apel mikrofragmantasion, ena bann teknik ki apel sexual reproduction. Donk, sa de teknik la, zot ase inovatif. Pourtan, lor terin, bann zefor la ti aport zot bann frwi. Bann serser finn amenn nou lor bann sit experimanto, kot lavi finn repran dousman so bann drwa. Ler nou get dan polisi la, si ena enn zafer dir kouma pa pran dan bann mother colony. Se bien, me alor ena boukou koray ki kase natirelman. Nou apel li coral of opportunity. Kot nou pran, nou plase isi, e bann koray ki nou lese kot disab, sa disab inn touy li. Parski disab li constantly moving. Nou ena enn problem derozion. Me kot nou met li dan bann striktir metal, nou met li dan bann blok mem, concrete block, mo pe dir nou mete, tousala ankor viv. Par exanp, bann latab ki zis akote ou la, 2 met akote ou, tousala ankor vivan, zis par deryer, ankor vivan, pa zis vivan, pa zis koray, me ena milie pwason. Sa sikse la prouv ki avek bann bonn teknik ek enn swivi rigoure, restorasion li posib. Proze la, li soutenab, parski li'nn viv isi. Nou pa kapav zis pran li koumsa mem, met li kelkepar. Nou transplant li enn lot plas. Nou pa'nn poz li lor disab. Nou poz li lor enn koray inpe ase gran ki'nn mor, pena nanye, nou fixe li ladan. Laba li'nn viv. Li ti zis enn disab, pena nanye. Azordi, ena tou sa pwason la. E seki bon ladan, se bann peser vinn lapes, wi. Me zot pa rant dan sa coral farm la. Zot vinn a lexteryer, zot met zot kazie, zot lapes. ONG ek serser pe demann plis de konsiltasion avek bann otorite avan ki abandonn konpletman boutiraz de bann koro. Explor bann lenerzi renouvlab apart bann soler, deblokaz danviron 30 miliar roupi dinvestisman lor trwa prosenn lane dan lenerzi renouvlab reprezant enn loportinite. Sa mezir la fer parti dan kat pol de krwasans ki'nn anonse dan bidze 2025-2026, enn investisman favorab pou bann ki dan sa sekter la. Sa nouvo ferm soler dan Mokala kont plis ki 3000 pano fotovoltaik. Anviron 3 gigawater kouran pou fourni sak lane a rezo CEB kan li pou rant an operasion disi lafin out. Enn fournitir ki pou redistribie prinsipalman dan larezion dapre Ecoasis, ki ena plizier lezot proze koumsa ankour. Ena sink lot proze koumsa a venir ki ase diversifie dan lil. Donk, le premie la, a Moka, le prosin a Case Noyale, answit ena dot dan le sud-est, ver Lescalier. Me le prinsip restera le mem. Nou inzekte lor CEB, ki answit pou servi sa kouran la pou distribie bann konsomater ki ena otour, efektivman. Donk nou, avek ENL, ena boukou proze in the pipeline. Anviron 3417,6 gigawater kouran finn prodwir ant 2023 ek 2024. Zis 18,2% de sa lenerzi la vinn depi sours renouvlab, swa 621 gigawater. Investisman 30 miliar roupi anonse dan bidze 2025-2026 prezant li kouma enn loportinite. Bann akter di sekter kouma Grubbs Energy Limited pe akeyir sa kouma enn demokratizasion prodiksion enerzetik pou bann konsomater. Fode ki bann institision, zot kapav vinn dir kouma zot pou reparti sa bann som la ant zot, parski nou bizin akonpagneman, nou bizin formasion, nou bizin ki bann, la CEB, par exanp, zot bizin, zot ena tou bann lefektif ki bizin pou zot kapav al lor terin, akonpagn bann dimoun lor terin. Mauritius Renewable Energy Agency anvi tranzision enerzetik fer kouma bizin. Soler, biomas, me osi ena azordi avek seki nou pe koz ocean economy. Donk, li extrememan inportan ki nou, ena bann pre-feasibility inn fer, me mo krwar nou bizin al plis an profonder, get bann proze, par exanp, ki nou apel eolienn offshore. Ena gran potansiel, enorm, me par rapor a bann enerzi, seki nou apel de bann kouran marin, bann enerzi, par exanp, mem de vag, nou bizin explore tou bann posibilite avek nou bann partner dan larezion, me osi boukou pli lwin, nou ena an tet Lind, Lasinn, Lerop. Enn fon konsiderab destine a enn tranzision enerzetik dirab, dont bann modalite pou defini ofir e amezir ki bann proze soumet. E lekor de zenn inn retrouve dan enn leta de dekonpozision dan enn karo kann dan Britannia yer. Letopsi ki'nn fer lor zenn madam inn revele ki li'nn pwagnarde, alor ki letopsi lor zenn om dir ki li'nn gagn enn kout bal e ki li'nn perfor so lefwa. Lapolis pe privilezie enn tez de krim pasionel swivi de enn swisid. Lakshana Naubut, 29 an, e Akshay Katan, 28 an, finn retrouve mor dan enn san de kann a Britannia. Zot ti porte dispari depi le 7 zin dernie. Zot lekor ti dan enn leta de dekonpozision avanse. Lanket preliminer ti sipervize par sirintandan de polis Sailesh Kumar Sahai e station manager, sef inspekter Ananda Nursimulu. Zot pe privilezie latez di krim pasionel swivi d'enn swisid. A la swit de enn call ki nou gagn par enn polisie de la SSU, ki ti pe fer so jogging ver le midi 15. Kouma nou gagn sa call la, toutswit mo mobiliz mo bann zom ki nou ti ena sir plas. Nou vinn sir le terin, kan nou trouv ladam, efektivman, nou fer enn ti check inpe partou, e kot so lipie ti ena enn sak, e nou pran sak la, avek tou le prekosion, biensir, parski nou met nou legan, nou met nou mask, tousa. Nou ouver sak la, kan nou ouver sak la, efektivman, nou trouv enn portab, nou trouv enn kart didantite. Atraver bann ransegnman ki nou gagne, li res Trou d'Eau Douce. Egalman, lastasion Trou d'Eau Douce inn dir nou ki komkwa madam la ti ena enn koneksion avek enn misie ki apel Katan a Chemin Grien. Kan nou finn trouv lekor misie Katan dan le san de kann, ti ena enn kouto akote li. E egalman, nou finn trouv enn tiyo. a fabrikasion artizanal ki finn servi pou tir kout bal. Dapre rapor lotopsi Dokter Soudesh Kumar Gangadin, Lakshana Naubut finn resevwar bann kou de kouto a labdomenn, alor ki Akshay Katan finn gagn lefwa perfore par enn bal. Le medsin lezis pa finn kapav etabli lakoz di dese de la zenn fam, vi ki ti dan enn eta de dekonpozision avanse. E la, le medsin finn konstate ki la zenn fam, li ena bann blesir ki finn koze par enn arm transant a labdomenn, tandi ke le zenn om, le kadav di zenn om, li, li ena enn blesir ki finn koze par enn bal. Papa Lakshana Naubut finn dir ki so tifi ti dir li ki li pena okenn relasion amourez avek Akshay Katan. Li dir, ti ena enn garson, li finn gagn kat, sink mane. Li ti pe fatig li. Ler nou dir, be, eski to kontan li? To dir nou, mwa e twa. Li dir, non, mo pa kontan. Bann fineray Lakshana Naubut ek Akshay Katan finn ena lie se matin. Disi 2030, enn dimoun lor sis dan lemond pou ena 60 an ou plis. Fenomenn de vieilissement de la population, li mondial, ek Moris osi napa pou sape, me avek enn prevalans dan bann maladi non transmisib, bann kondision de enn vieilissement an bonn sante, li inportan. Viv pli lontan permet travay pli lontan, me dan ki kondision? Plizier problem lasante, zot zeneralman asosie a vieillisman. Nou ena enn eritaz medikal ase inportan erediterman. Pourquoi ? Parce que la plupart de personnes dans la tranche d'âge de 55 à 70 ans, zot soufer ipertansion, zot soufer le diabet e zot soufer osi le maladi kardiovaskiler. De ce fait, zot pena le mem fors fizik ki zot ena kan zot ankor zenn. Le kote mantal osi ki pran kou. Les personnes de cet âge, zot pena les mêmes réflexes que les personnes qui sont plus jeunes. Donc forcément, la personne, li pe koumans dekline au niveau de santé mentale et physique. Lor kontinan afrikin, Moris li parmi sink premie pei ki ena enn esperans de vi eleve, me apre enn ogmantasion de 2000 a 2016, lesperans de vi a la nesans pe koumans desann depi 2017. De 71 a 70 an pou bann zom e de 77 a 76 an pou bann madam. Nou ena bann kategori de personn ki fit, zot pena okenn komorbidite, zot kapav travay ziska 70 an avek lamem prodiktivite ki zot ena kan zot ti ena 60 an, 50 an. Me nou ena bann personn ki pou bizin deliver, me zot pena lemem fors fizik, zot pa pou ena lamem prodiktivite. A note ki plis ki enn tier bann dese ki finn anrezistre an 2023 dan Moris, dan trans daz 60 a 74 an, zot ti lie a diabet, maladi kardiovaskiler ek ipertansion. Nou fer enn pwin lor nouvel letan aster-la. Selon stasion Meteo Moris, enn ase for antisiklonn pe apros nou rezion depi sid-wes ek li pou fer nou gagn ti lapli e ki pou fer nou gagn egalman fre set nwi. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou plito niaze dan lasware avek bann lapli prinsipalman lor lamwatie est de lil, dan lesid ek lor bann oter. Letan pou mi kouver diran lanwi ek demin gramatin boner, ek osi tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Bann niaz dan bann alize pou okazionn bann lapli okour de lazourne, prinsipalman dan les, dan lesid ek lor bann oter. Tanperatir maksimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek li pou varie ant 19 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion kotier. Van depi sid-es de 20 a 30 kilomet er avek bann rafal pou kapav fer nou gagn bann rafal ziska 70 kilomet er dan sertin landrwa. Li konseye pou bizin res bien pridan kan pe fer bann manev lor oter ek bizin res pridan lor larout. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sid-wes lor 3 met. Bann sorti an ot mer, de mem ke dan le lagon de lwes ek lesid, me osi dan les, zot dekonseye. Mare ot demin 2 er 22 ek 16 er 11, mare bas 20 er 33 ek demin 9 er 29. Soley pou leve demin a 6 er 42. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.